Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa al-Mukhtar, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Manga oripn o Allah, kipanagontaman sii ko simba niyan sii ko Allah. Giya dn so kalalayaman ko manga oras o manga ulama tano sii sa Jamiatul Waqf. Giya so mipantag on sii ko gawii a Diyamat. Paninta ko Allah a mapipiya kano san, skano san a pphamamakin'g sa giyangkaya mapiya a kapkagabigabi niyan. Pkhatoosi niyo pn sa ko isa gawii a piyamagosay akn rkano sii ko taman a miyagaga akn on sa giyangkoto a mipantag sii ko kaimportanti a kapphaganad sa giyangkaya agama. Na giyoto dn a aya pipikirn akn roo na pd on so kapphamaganada sii ko manga kokoman sii ko agama tano a agama Islam. Insha Allah, o mitataros sa giyangkaya di tano di kapakapamagpda sa giyangkaya lagid a gawii, odi na sii ko pd a kapakasokli tano sii ko manga goro tano sii sa Jamiatul Waqf. Na aya akn rkano mababaloy a odi na pmagosayn rakn rkano na giyangkaya kitab a Nurul Basair wal Albab fi Ahkamil Ibadat wal Muamalat wal Huquq wal Adab. Aya maana niyan o ba dn pantag a Mranaw na so liwanag o manga adn a kapkhailay niyan sii ko masa odi na btad odi na mamponay sii ko ilmo sii ko manga kokoman a manga simba ago manga kakowa sa monapaat ago so manga kabnar ago so manga paparangayan. Giya mapontok aya kitab a giyanan i mapapadalm sa giyangkaya kitab. So di mamangadi na giya mbtowan iran sa fiqh. Tig a giyangkaya Sheikh a si Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah As-Sa'di, odi na giya so kalalayaman a mbtowan iran sa Ibn As-Sa'di, a madakl i kitab a miyapasad a giyangkaya Sheikh. Na pd sii ko manga mapontok a piyamangbaalan iyan a manga kitab. Sa mbarang-mbarang, adn oto a piyangbaalan iyan a para sii ko manga morit, adn a para sii ko pphamangndao, adn a para sii ko miyakapasang dn sa giyangkaya manga kokoman, adn a koneksyon sii ko andamanaya i kapsabota sii ko manga kokoman. Mbarang-mbarang a kiyambaalan iyan a kitab. Isa on aya a giyangkaya kitab na mapontok aya kitab, lagid a giyangkaya katharo iyan on na tig iyan a giyangkaya kitab na mapontok aya sii ko manga kokoman ago fiqh sii ko manga paparangayan, maliwanag tig iyan so manga lapiyat iyan ago so manga maana a mapapadalm on. Pinto saya tig iyan so manga bitiyara, manga masail, mas'ala a kailangan tig iyan o pisakatawan. Giyoto i importante ron. A giyangkaya kitab na kna ba bo aya para sii ko manga ulama, o ba pangndon sii ko manga morit, o ba antaa ka sii ko pmaganad sii ko kokoman, di ka langon o manga taw na giya mapapadalm saya na pd aya sii ko kailangan dn o taw. Di niyan mipndowadowa, giyoto mambo i mapontok aya kitab. Na oto ba, pinto akn tig iyan sii ko satiman a katharo. Kagiya giyangkaya manga lagid a kitab na mbarang-mbarang a pimbaalan saya o manga ulama. Adn a manga ulama lagid i Ibnu Qudamah a mintim khaaloy. A si Ibnu Qudamah na mimbaal sa mala a kitab a sharh iyan so Mukhtasar Al-Haraqi. Giyangkoto a kitab na mapontok a kitab. Oriyan iyan na sharh iyan sa inosay niyan sa inaloy niyan so madakl a manga katharo o manga ulama, so mbidabida a tindg o manga ulama, so pat a imam, ago so naba oman manga imam a da sikat, na inaloy niyan roo pn. Oriyan iyan na miyaaloy, miyangbaal man sa kitab a pakararayag niyan so dalil ago dowa a katharo sa giyangkoto a madhhab a Hanbali, kagiya si Ibnu Qudamah na pd ko manga ulama a Hanbali, Ahmad bin Hanbal. Giya dn a giyangkaya Saudi na siran i pagawid a madhhab sa giyangkaya madhhab a Hanbali. Na adn man a piyangbaalan iyan man, a giyoto a mona na giyoto i mbtowan sa Al-Kafi, adn man a piyangbaalan iyan a Al-Muqni, a giyangkoto a Muqni na dowa pkhaaloy ron a tindg o giya na da a ba niyan manga dalil a iplayam sii ko go pn pphaganad sa giyangkaya manga kokoman. Na adn man a pimbaalan iyan a giyoto so mbtowan sa Umdatul Ahkam, a giyoto na ipphmangndao sa mutawassit sii ko manga madrasa, sii ko aya pkhakowa niyan na so andang a kulukurum, odi na phokokitan a Jamiah Islamiyah. Na sasatiman a katharo ron, lagid oto ibarat. Giya mambo na sasatiman a katharo saya, badn so aya kinibida iyan na so kadaklan o manga taw. Di na so kalangowan o manga taw, na kailangan iran a giyangkaya sisii a manga kokoman. Sa rakhs a pitharo iyan, pakailatan iyan on so kinowa niyan on sii ko Qur'an ago sii ko Sunnah, singayo iyan aya, di na pphamangnin iyan sii ko Allah, makalbod ago makanggiyagona ago pakambarakat niyan a giyangkaya kitab. Kagiya so langon-langon taman na so Allah i makapaparon. Langon taman sii sa doniya na so Allah i makapaparon. So, aya dn a kalilid ko kapagosay sii ko manga kokoman sa fiqh, igira miyataya ka sa kokoman, kitab a fiqh, odi na Islamic jurisprudence, di kaya English, na pakapat iran bagi. Paganay ron na ibadat, aya maana niyan na manga simba. Sa langon-langon a simba, na aya paganpaganay a pkhaaloy ron, na giyangkoto a kasoti. Sabap sa, aya paganpaganay a dodo sa giyangkoto a simba, na so kasambayang, giyoto i paganay a masasakat rka a simba. Ipkowat ka na kasambayang na khaaloy saya. Kabgay sa diyakat na khaaloy saya so manga popontok a manga discussion. Kapowasa sii ko Ramadan na khaaloy saya. So kapnay haji na khaaloy saya. Ago so kapkhadn o jihad. Anda i masa a adn a jihad, anda i masa a da a jihad. Ago so okit a kapkomandar kiran o komandar iran. Giyanan. Saya ba dn na dn iyan on osaya sabap sa pipikirn iyan na so aya pagosayan saya na so kna ba lagid o manga morit, kapipikirn iyan na aya pagosayan na so manga taw a makikinanglan on. Ikadowa a pkhaaloy o manga ulama, pat a gintasan o kapangadi sii sa fiqh na giyangkoto a muamalat. Aya pipikirn iran sii ko muamalat, kakowai sa monapaat, na pipikirn iran na so kapesaig, ago kan, kapamasa ago kapesai, kapamasa ago kapesai, so kapamagapina, so kapamagwakila, so ago so manga pd saya na kakowai sa monapaat. Na giyoto i pipikirn iran a giyangkoto a muamalat, kakowai sa monapaat. Ikatlo, pagaloyn o manga ulama a khaaloy saya, omiyog so Allah na khapakay a o mapasad tano aya o makapamagpd tano. Mapipiya pn a ginawa tano langon, siyapn tano o Allah sa giyangkaya so masamblay a sakit, pakawatan iyan sii ko manga ingd tano a manga Muslim, pakadan iyan aya, pakatalingoma niyan so vaccine a giyangkaya sakit. Na ikatlo na giyangkoto a fiqhul usrah. Aya maana niyan na giyangkoto a family and relation ibarat. So kapamilya, so kakawingkawing, kapakamblablag, so manga kokoman a sii san, na pngaaloy ron so mapontok a sii saya, ino manga date, makatitapi siran, makambablag siran, anda i kakhatanto mahar, anda i di kakhatanto mahar, anda i kakipaliyogat o, so noto ba, gasto, ago so manga pd san, insha Allah, na khaosay sa giyangkaya kitab a manga popontok. Ikapat na giyangkoto so noto ba, jinayat. Aya jinayat na giyangkoto a manga punishment. Miyamankaw na potolan sa lima, sii ko masa a adn a gobirno a Islam, aya dn ining gobirno na ka-Islam i dn. Sa giyangkaya darpa tano na di on mapaparo kagiya giya ba nga sisii tano sa giyangkaya demokrasi. Aya rk iyan na majority, na da saya, sa pkhagaga tano ron. Ogaid na saya na di saya mapaparo aya. So papatay na ba miyapatay na monon mambo. So manga sii san, so kapakandiyat, ago so manga pd san na pngaaloy ron. Ogaid na saya na malo di mapaparo sa giyangkaya darpa tano. Na ba lagid sa Saudi, sa Saudi na mapaparo kiran langon kagiya aya dn a indi iran inidato na so Islam. Na giyanan, aya bo dn a miyaona giyangkaya kitab a ipagoman iyan on, o miyan kaiyo sa giyangkoto a kiyaposan iyan on a ago so manga kabnar, ago so manga paparangayan. Giyoto a paparangayan, giyoto i minipagoman iyan on a miyabaloy a ikalima. Kagiya adn a manga, tonaa i paparangayan sii ko kaselan salam, tonaa i paparangayan sii ko katimotimo, manga paparangayan na kailangan a katawan oto a di mipndodowa, mapnggolawla dn oto a paparangayan. So, pd oto sa inaloy niyan saya a kalilid roo na sii oto pkhaaloy sii ko pd a manga kitab. Na ba saya pkhaaloy sa giyangkaya da lagid a manga kitab. Ogaid na kagiya giyangkoto a kabasa niyan roo, aya manga masail a sii saya a pinto iyan na manga mas'ala a kailangan o pisakatawan. Na kailangan oto o taw giyangkoto a manga paparangayan. So paganay a miyaaloy saya na kitaban sii ko kasoti. Kagiya Pagampaganay a sasakatan ko manosiya sii ko oriyan o kisabotn iyan ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Pzaksian ka da kapapatotan sii ko simba rowar sii ko Allah. Ago pzaksian ka so Muhammad na sogo o Allah. Giyanan so go pn miyag-Islam, sktano man a piya inimbawata sii ko Islam. Na pagampaganay a kipaliyogat rka, odi na khaskat rka, o skatan rka o loks ka a saskat o Islam. Anda i kapito ragon o taw na so sambayang. Miyaaloy sa hadis, anda i kapito ragon o wata na sii go so mbala a loks a sogoa iran so manga wata iran sa kapakasambayang iran a iplayamot sii ko wata taman sa di pmasapolo ragon. Na anda i kasapolo niyan ragon na ipraneg on a giyangkoto a kapakasambayang iyan. Giyoto i so manga ulama sa tarbiya, manga ulama sii ko kaptarbiya sii ko manga wata. Giyoto i di iran itharo sii ko masa pito ragon na roo ka pagpoon mamangndao sii ko manga wata ka. Gii patot a pnggolawlaan, gii mapiya pnggolawlaan, marata aya, di mapiya. Na roo ka pagpoon sa kna ba ngka on ipraneg, apiya pranegn ka na di miraot sa ba tanto a kasakitan. Kagiya giyoto i, giyoto a masa na aya rk iyan a ptarimaan iyan na katharo, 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 katharo. Anda i kirat iyan sapolo ragon, na giyoto a ipraneg on so ipsogo on, ba ta di labo so manga simba sii ko Allah. Kagiya sa oras oto na mailan na malayam skaniyan oto ka basta miraot a makasobra sa sapolo ragon, miyakasobra sa 15 ragon, na tabiya sa kabaya o Allah na margn oto a palayaman kagiya opama o ba kayo na miyakambkabka on na mikayo kayo na margn a ptan. Na giyoto. Anda i kasapolo iyan ago lima ragon na kiyapaliyogatan skaniyan. Kiyapaliyogatan skaniyan sii ko. Giyoto so mipantag sii ko. Giyoto i pinakalast a maporo a kapkapaliyogati sii ko taw. Khapakay maaloy sii bo kagiya aya kapkabaloy o taw a masasakat skaniyan sii ko manga simba na matoon on a giyangkaya pngaloy. Paganay ron. Na so mama ago babay na poon siran tataginep sa marata a taginepn, kambabangonan sa walay, na kiyabaligan siran. Adn a mto sa piyamalongan iran na sakamoto mambo, kiyabaligan siran, malagid ko mama ago babay. Odi na miraot sa 15 a idad iyan. Kiyoman sii ko babay a giyangkoto a igira miyakaoma on so monthly niyan. Giyangkoto a kalalayaman iyan a bisita niyan sii ko oman sa olan na pkitong oto sa kiyabaloy niyan a kiyabaligan skaniyan. So giya, paganay ron na kitaban sii ko kasoti. Na inaloy niyan tig iyan a pamintoan sii ko mipsoti skaniyan. Antonaa i mingipsosoti? Na inaloy niyan sa tig iyan a inikalimo o Allah so oripn iyan sa giyangkoto a aya dn iyan imisoti na iga giyanan tig iyan i pakasal. Ino oto? Sii ko masa a sii saya, giyoto a igira on iyan a pakasal na sii ko masa a giyangkai a ig na sii saya, na di khapakay o ba adn a makasambi on sii ko kipsotin on. Wa taharatut turab, na ago so tig iyan so kisotiin ko a bota, giyoto i kadowa di misoti, na sagintas anan ago sambi anan tig iyan o ig. Igira oto a adn a ig na patot a milkat o taw sa hadas, mikowa o taw sii ko marsik na so ig. Na o ba da na opama o kasambayang, o ba rato ba da kabdas iyan, odi na sii da sa matatago skaniyan sii ko junub akbar, hadath akbar, matatago skaniyan sii ko junub, odi na so haid, odi na so manga pd san. Na makapigo skaniyan, o da mipigo iyan na giyoto a mapakay a maosar iyan so bota. Sa antonaa i paras iyan, ka khaaloy sii bo sa giyangkaya kitab, pagaloy niyan bo ka tondotondogn iyan. So tig iyan so mipantag on sii ko ig. Na langon a ig tig iyan a da maalin sa aya kiyaalin iyan na ba miyakaalin on na marsik. Langon a ig, langon a ig a da maalin sa ba miyakaalin on na marsik, maana sabot sa giyanan a kiyabagiraw niyan na najis. Na oway miyakaalin on na kna ba najis ka tahir. Soti mambo, ibarat iyan na kiyatagoan sa otan na miyaalin so baw niyan, odi so manga pd san. Na aya tig iyan, fa innahu yutahharu bihi minan najasat. Mataan tig iyan a kisoti skaniyan sii ko manga reresik, manga reresik ago sii ko kada sa mala ago kada sa maito. Ibarat iyan na so na mindeket ko nditarn, a na mindeket sii ko lobotn, a opoan ka on, na kokowa on na ig, odi na lomkat ka sa kada sa mala, odi na kada sa maito. So kada sa mala na giyoto so tig iran a makakikinanglan sa kapigo. Ibarat o mibabangonan sa walay, odi na so gop no miyada so bisita niyan, giyoto so babay ibarat. Ago so manga pd san a miyangaaloy a pkhapton sa hadasul akbar, pngaaloy bo, insha Allah. Na mipkhalk a toto o ig, odi na so hadasul asgar, kadas a maito, a giyoto so aya pkhalk a oto na abdas. Giyoto so aya pkhalk a oto na abdas. Aya maana niyan na da abdas iyan na maabdas na pkhalk a sii ko, da niyan kakadas iyan a maito na lak ig. Sa giyangkoto a ig na ati a pagaloy sa manga ibaratan o ig. Ibarat tig iyan, malagid tig iyan o minitoron a poon sa langit. Maana niyan na oran. Maana niyan na oran. Odi na miyakambowat sii ko lopa. Ibarat o bowalan, ibarat o paridi, ibarat o piyakatoga. Miyakapoon sii ko lopa. Odi, kaoto pagaloy niyan a giyangkoto a mona roo. Odi na giyangkoto a ig na aya miyakaalin on na soti. Ibarat iyan na so baril, na kiyalosodan sa otan na miyaalin so baw o, ano oto ba? Baril na miyaalin so mimbaw a otan. Na sa giyangkai a kirig sa kitab na da niyan oto itongon sa ba miyaalin so kababaloy niyan a ba mipsoti. Aya mambo tanodan saya. Sii ko manga ulama kagiya, so manga ulama, adn a manga ulama a tindg iyan a tlo ka klasi so ig. Adn a tig iyan a so dn so ig, a giyoto so da maalin so tlo a sipat iyan, giyoto a kaloy saya amay. Antaa ka miyaalin so isa on na kna ba miyaalin on na marsik, na imbthoron na tahir. Ikatlo na miyakaalin on na marsik, na imbthoron na maon najis, ig a marsik, ino titlo. Sii ko manga ulama pd lagid a giyangkai a kirig sa kitab a si Imam As-Sa'di na aya rk iran na dowa-dowa. Kna ba iran mbtowi sa ig so kape, kna ba iran mbtowi sa ig so juice, kna ba iran mbtowi so, ano oto ba, manga juice, barang-barang san sa ba ig. Ka tig iran a giyanan na ba nan ig, imbto san na juice. O giyanan na kape ba kape, na imbto san na kape. Na di iran oto mbtowan sa ig. Sii ko manga ulama a pphakatlon iran so ig, na so ig na tagoan sa kape, na mbtowan iran sa ig a soti. Ig a lompiyo na di ba dn mipsoti. Ogaid na sii ki giyangkai a manga ulama lagid i Imam As-Sa'di na kna ba niyan itongon oto sa kabtowan sa ig. Giyoto i tanodan on a ba na pmaineg sii ko manga morit. Aya mambo a tharoon saya, tanodan sii na so ig na basta maalin so tlo a klasi niyan, giyangkai a tlo na maana niyan na ibarat o ig aya baril na miyakaalin on na ina kiyalosodan sa otan, na ba pitibaba kiyaalin iyan, na ba dn miyaalin, odi na anap toga on na ig bo, ogaid na ba dn, ibarat o lagid o kiyatagoan sa sabon, na ba man miyaalin dn, miyaalin-alin dn, maana datar o dodon so rarad o sabon, na ig pn oto a soti sa giyangkai a kirig sa giyangkai a kitab. Odi na malalamba skaniyan sii ko kiyadna on. Kagiya ino niyan pagaloya kagiya adn a kaloy saya amay a maalin so kolor iyan, ogaid na giyoto dn i kiyadna on. Ibarat o lawas a ig. So lawas a ig na miyaalin so kolor iyan, ago miyaalin so taam iyan. Sa miyakaalin on na bota, lapot, kapaapon sa kalasan, na salakaw i kolor, salakaw i kolor. Na giyoto dn i kiyadna on o Allah, giyoto dn i kiyadna on o Allah. Lagid mambo o ragat, mipagabdas so ragat, na maalin so taam iyan. Ka kna ba niyan taam, na ba taam a, na ba lagid o ragat a matimos. Adn a so ira sa Ranaw na kna ba matimos. Na miyaalin so taam iyan, na giyoto dn i kiyadna on o Allah. Na tig iyan a kirig sa kitab a, anda dn i katoona sa giyangkai a ig, tig iyan a miyangaaloy, na paliyogat a kaosara saya sii ko kasoti. Sa langon aya, giya dapat a di misoti. So salakaw saya a kaalin iyan giyangkai a inipamtad iyan saya patakaran. Kagiya na miyangaaloy sa patakaran. Miyangaaloy sa patakaran. Apiya kolor iyan na salakaw, ogaid na miyakapoon sa lopa, ibarat iyan na di malingaw a pakapoon sa giyangkoto a paridi, odi na na ba malingaw a giyangkoto a pakapoon sii ko bowalan na ig dn oto a soti a mipagabdas. Ikadowa a inaloy niyan sa ig a klasi a ig na tig iyan a amay, ikadowa, ig a marsik. Giyoto a maana na ig oto a di misoti, giya na ig a di mipsoti. Amay tig iyan ka so ig na miyaalin so kolor iyan. Samanoto na aya pakasala kolor iyan na malingaw, na miyaalin oto. Odi na aya pakasala iyan na so taam iyan na kna ba matimos, kna ba maloya, maana matngka. Na miyaalin a miyakatimos, odi na miyaloya, katiyagoan ka sa misaog on. A marsik mambo oto, a giyoto a minisaog on. Odi na miyaalin so baw niyan sa miyakaalin on na marsik. Na poon giyanan, na ig anan a marsik, ig anan a marsik, na kibtosan tig iyan a marsik anan a di khapakay o ba tig iyan sotiin, di khapakay ba sotiin. Na go di tig iyan khapakay a ipakada odi na ilkat sii ko manga rersik, ibarat iyan na ba adn a so nditar ni ibarat na ba nga pipiin sii ko nditar na giyangkai a marsik ka miyarsik ba dn. Inonta bo o ba maalin, so inonta bo o ba maalin madaw na giyangkoto a karsik ron, ibarat iyan na marsik na miyadaw na giyangkoto a kabaloy niyan a marsik, ibarat iyan na adn a manga tabiya, pama, o pmakin'g, adn a miyaolog on a manga rsik lagid o marsik wata, odi na marsik a mala a taw, na miyatago ron. Na o madaw oto, na khapakay a misoti. Antonaa i para sa pkhadan on, na pagaloy so manga ulama sa manga ulama a kitab sa tlo ka klasi. Sii na binaloy niyan on na isa-isa. Giyangkoto a kapogomani ron sa ig. Giyangkoto a kapogomani ron sa ig. Na sa giyangkai a bago a technology, giyangkai a kiyabago, giyangkai a mbarang-mbarang a pagigimo na adn imanto a manga makina a makaokit on so marsik a ig na mimbot na lompiyo a ig. Na iniisa sa Lujna Daima sa Saudi, ompongan o manga ulama sii sa Saudi. Na tig iran a ba ibarat ka so marsik a pakapoon sii ko ig a marsik a pakapoon sii ko toilet ibarat odi na sii ko kakar na miyakaokit sa makina na miyasoti, na ino khapakay a isoti, na inismbag iran on na tig iran a oway, kagiya giyangkoto a giya pakasold sa giyangkai a pagaloy o manga ulama sii ko kitab a giyoto na ba makasold sii ko inaloy o manga ulama a tlo. Giya na kagiya so mamamaana giyangkai a tlo a pagaloy o manga ulama, giyangkoto a kiyaomani ron sa ig, ibarat a inomanan sa ig, isa ka galon na kiyalosodan sa marsik a maito. Na olodan sa mala a ig na miyadaw oto. Ka di nga on khapansin, na di nga on kinngka. Na giyangkoto a oras oto, giyangkoto a oras oto na mimbaloy a soti oto man a ig lagid mambo oto a giyangkoto a poon sii ko kakar ibarat na miyakaokit sa makina na mimbaloy a soti, mimbaloy a mapiya i paras, mapiya i baw, mapiya pn i tam o ba nga tm ibarat, na sa oras oto na mimbaloy a soti. Inonta na aya pitharo a piyakorin on o manga ulama na aya tig iyan a mapiya na di inmn. Ka amay na ilay niyo kasanggila o manga ulama tano. Amay na kiyakowaan sa sakit. Ba di so manga pmbal ron a tig iyan di kiyakowaan sa sakit ka ba man a manga virus on na miyamatay. Giya sii ko masa a adn a ig. Giya sii ko masa a adn a ig. Fa in udimal ma, amay tig iyan ka mada so ig. Odi na apiya adn a ig na khabinasaan on so manosiya ko kapagosaran iyan on kagiya adn a sakit iyan. Odi na khabinasaan skaniyan on kagiya kailangan iyan a giyangkoto a ig. Ibarat iyan na sisii skaniyan sa kalasan na ba niyan pkhabdasn i ig a giyangkai a isa ka galon na khapakay a di skaniyan misampay. Odi na sisii skaniyan sa barko na di khapakay a inmn so ragat ka di katinimosan. Na di nga oto pkhabdasn, aya pagibdas na so ragat. Odi na di ka pisika ko barko na di ka paroba ka makay, mala barko ibarat, na di ka paroba ka somagb sii ko barko. Na antonaa i pnggolawlaan ka? Na transfer ka tig iyan, togalin ka tig iyan sii ko katayamum. Katayamum. So antonaa i katayamum? Katii a pagaloyn rka. Aya tig iyan a para sa katayamum. O ba na pagisir ka, antonaa i para sa katayamum? Na tig iyan a para sa katayamum na pniyat ka tig iyan a psoti ka, plkat ka sa kadas. Sa, so kapniyat na sii ko manga ulama a kitab na pphagaloyn iran sa plkat ka sa so dn so kadas a, kadas a maito, kadas a mala, pniyatan ka so maito na miyasold on so, pniyatan ka so kadas a mala na miyasold on so maito, pniyat na pagabdas ka na miyasold on so. Ago so manga pd iyan, maulad a di siran siyan discuss a, oway na siyan a tig iyan a pniyat ka sa kasoti, na ptharoon ka so bismillah, oriyan o kapamabismillah, ini sii ko kapagabdas. Na maana pagaloyn iyan sii bo so para sa kapagabdas. Na inbak, itpinga tig iyan a limpalad a lima ngka mbala sii ko lopa sa makaisa. Na isapo ka tig iyan sa paras. Sa kalangowan o paras ago so kafay. Ago so giyangkaya lima ngka raway a lima, sa likod iyan pama. Sa likod iyan pama. So di mamatay imanto barat o bd, na pngiron saya. Sii kawanan, o bo maso di oriyan o kapagiro sa paras, na giyoto man, na ago giyoto man. Oriyan oto, na kiyaostoan oto tig iyan ago pkasalianti sii ko darpa o kasoti sii ko kalangowan iyan. Ilang, inaloy niyan sii ko kalangowan iyan. Na siyabot san mambo na giyangkaya ulama na bigangan iyan sa patakaran a langon a di misoti sa ig na amay ko mada so ig na ipsoti ron na lapot. Inibgay niyan rka oto a patakaran. Maana niyan na kapigo, ibarat iyan na miyakinanglan a makapigo ka na da ig. Antonaa i sowaan? Tayamum ka. Tayamum ka. Ibarat iyan na minidkt sii ko nditar ngka. Na Antonaa i paras iyan, di ngka on khakowa, na pagaloyn o manga ulama sii ko malo da kitab na tiyemom ka sa aya niniyatan ka na pelekat na giyangkoto a minideket sii ko lawas ka a marsik o ba di on khada, o ba di on khada. Sii man tig iyan a pamageletan sa aya pagosayn iyan sii man na so manga pemakabatal sii ko abdas. So pemakabatal sii ko abdas na aya niyan sii man pagaloyn. Tig iyan a, taman tig iyan sa so taw na sisii sekaniyan sii ko kiyasoti niyan sa miyaona, sa malagid o minisoti niyan na ig, antaa ka minisoti niyan na bota sii ko masa a di niyan khaosar so ig ka aden a sabap, ka ibarat iyan na da ig, odi na di khaosar ka khabinasaan on sekaniyan, lagid o kasakit antaa ka kaawaw, odi na salakaw san. Na ba tig iyan miyada so kapapakay rekaniyan o langon o manga simba a nggalebek niyan so poon ko sambayang ago so salakaw. Giyoto. Aya maana niyan na, giyangkai a kirek sa kitab si Imam As-Sa'di, na o makatiyemom ka, na khapakay sambayang ka, khapakay a isonat ka, paralo, antaa ka palaya sonat, khapakay a barato sii ko lagid o kabatiya sa Qur'an, kagiya na manga ulama papapaligot niyan so kapagabdas sii ko kapkapti sii ko Qur'an. Ago so manga ped san a manga simba kailangan a makapagabdas ka odi na makasosoti ka. Na khapakay ron oto. Taman sa maaden so pakabatal on, khabatal iyan a giyangkoto a kiyapakasoti ngka, sa katii a pagaloyn iyan so pemakabatal. Paganay ron na so tig iyan so kapakaliyo marsik sii, kapakaliyo o nganin sii ko dowa bengawan. Sii ko pogitan a dowa marsik na poon a makaliyo ron na kiyabatalan so taw. Sa aden a manga pekhaaloy sii ko manga ulama a kitab, ibarat o miyakaliyo ron na ator, na kiyabatalan aden oto, ibarat bo di na miyakaliyo ron na, ibarat o ba miyakalambet sa dowili, na miyakaliyo ron so dowili, na kiyabatalan oto. Sa kamaoto pen so rogo ago so marsik, amay mambo aya sarat. So rogo ago so marsik a kena ba siya poon sii ko dowa bengawan, sa piyamalongan iyan ago sa pitot iyan. Na poon makaliyo ron so rogo sii ko lawas, antaa ka marsik a miyakaliyo ron, kena ba siya miyakaliyo sii ko dowa bengawan, na madakel, giyoto. Madakel. Maana niyan na mala rogo lominiyo ron. Lagid o ibarat iyan a sambolan imanto a kapapantagan, khapakay mailay na ibarat o kinowan sa rogo, na giyangkoto a kiyakowai ron sa rogo ko, na ba kinowan sa rogo a para lagid o laboratory, di ka kinowaan sa rogo a lagid o isa ka bag ibarat iran, dowa ka bag, ibarat o ba pen miniraw sa dowa. Ba bo isa ka bag a madaw na rogo, giyangkoto a pegosaren iran on ka bag. Pegosaren iran on na miraw sa ma isa ka sopot a makowa reka mala a pamamiyada reka rogo na kiyabatalan oto makapagabdas ka. Sa kamaoto pen, amay ka masogat ka a torog, masogat ka a torog. Sa torog a madakel. Tanodi nga giyangkai a pengaloy niyan ka na ba langon a torog na pakabatal. Torog a mala ago miyapakada iyan so kagedam o taw. Torog a mala, o torog a maito, ka lagid o montod na makagedam to sa torog na kapetan ka ibarat na miyakanaw. Torog oto a maito. Kena ba niyan mada so kagedam iyan, ka o kakaptan ka na pekanaw, na toos oto sa da katarotop iyan, na ba torog den oto a kompleto. Na opama ka na ba oto torog a kompleto, na ba oto kiyabatali. Opama o torog den a kompleto, mala pama, ago miyada iyan so kagedam o taw, na kiyapakabatal oto, inonta bo o ba giyoto a taw na lagid o moontod. Apiya pen torog a mala na kay makaontod. Odi na makatitindeg, makatitindeg na totorogen. Totorogen. Na ba na karenda niyan na totorogen. Odi na moontod. Da karenda niyan bed na. Na sa oras oto na da pen sekaniyan kabatali. Sa pegaloyn oto manga ulama sa aya sabap iyan na agi giyoto na da mada so kagedam iyan. Giyoto i pembegay a, kagiya so dalil na dowa klasi a pegaloyn o manga ulama. Agi a kena ba bo aya dalil ko kasaboti ron o manga kangodaan a manga morit. So dalil na aya kalilid na dalil sa Qur'an ago dalil sa sunnah. Go aden a dalil a dalil a ijma, kiyapakatan sii ko manga sahaba, kiyapakatan sii ko manga ulama, na dalil pen oto. Ikapat a dalil na dalil a kinowa sa giyangkoto a telo, initaks. Na dalil pen oto na maopakat siya so manga ulama, sa somosopak siya na manga ulama pakapir niyan sa kapsopak sa giyangkaya pat a dalil. Aden man a dalil a da on maopakat so manga ulama, na ped on so katero o sahabi, go galebek iyan, odi na so maslaha istislah, maslaha mursala, ago so manga pd iyan a miyangaloy. Na dalil pn oto. Sii sa giyangkoto a mipantag on sii ko paganay a maopakat on so manga ulama, da a nambtowan roo sa qiyas. Giyangkoto a qiyas na inipanaks na sii oto phoon sii ko Qur'an ago sii ko sunnah ago sii ko ijma, na giyanan a qiyas a imbtowan on na. So manga ulama na miyakaolad a bitiyara a katharo iran san na giyoto ron pkhakowa so ta'lil. Kagiya so dalil na adn a dalil, dalil dn a miyaaloy sa Qur'an ago sii ko sunnah. Go qiyas, a giyangkoto a qiyas na initaks sii ko manga miyanggolawla sii ko masa o Rasulullah opama o ba adn, na ago adn man a ta'lil. Tinimo so manga dalil, na giyoto i ongang na mapapadalm ron. Ibarat iyan, ino bs pkarataa so kandagang sa di katawan. Na aya dalil, na kagiya dodon so gharar. Na ba dn pitharo a giyangkoto a gharar a di kapakay. So gharar na maolad oto a ta'lil. Dalil oto na ta'lil pn. Aya maana niyan na basta langon a adn a kapsoronga on sa akal na di oto kapakay. Ta'lil. Lagid i ibarat, lagid i ibarat. Inaloy niyan saya, aya ta'lil, kapkhabatali sii ko taw na giyoto a kapkhadai ron sa kagdam. Ino pn kadai sa kagdam ka toos oto sa torog oto a madakl. Ago pn magiyoto na pakabatal. Na saya, na kagiya makatitindg so taw na da oto mada so kagdam. Da oto mada oto so kagdam. Giyoto i tig iran a na ba kiyabatal so tomitindg a totorogon odi na moontod. Pd pn a inaloy niyan saya pakabatal na so kakapti sa piyamalongan o taw odi na sa pitot iyan sii ko so dowa pkhapoonan a marsik sa da a ba niyan awi. Sa da a ba niyan awi, malagid o giya palad iyan antaa ka likod a lima niyan, na langon oto basta mikapt ka on na kiyabatalan ka. Giya palad ka antaa ka giya likod iyan, na langon pakabatal oto. Kagiya oto a miyaaloy sa Qur'an a, aw lamastumun nisa, a mo kiyakaptan iyo so manga bai, na ba pipikirn ron na kakapt, a pipikirn ron o na miyaobay niyo so manga babay. Ka sii oto sii ko na karoma niyan, miyakaprmbang siran pama. Na ba kagiya kakapt, na bitharo so kala kakapt ogaid na pd iyan so sa likod iyan a giyoto i kalilid. Pagaloyn oto o manga ulama a pkhaaloy sii ko manga koman na so kalilid. Na so kalikod iyan man na phoon a miyakapt sa piyamalongan ka na pkhabatalan ka pn. Go inaloy niyan sii pn a pakabatal pn so kakapti o mama sii ko babay sa adn a baya on a ginawa. Basta phoon a kiyakapti sa adn a baya on a ginawa, na kiyabatalan pn so taw. Sii ko karoma oto na salakaw a bitiyara roo, adn a dalil man oto a miyapanto. A lagid o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mikoplalakaw so Rasul, na pgrkan iyan so karoma niyan. Na salakaw a bitiyara man sii ko karoma, giya na so babay. A kna ba karoma o taw. Na phoon i mikapt on oto na baya ginawa, na kiyabatalan skaniyan. Pd sa tindg o ulama, manga ulama sa Saudi, a pakabatal na so kakana sii ko sapo a onta. So sapo a onta. Kagiya adn a miyaaloy sa hadis, pitharo o Rasulullah a pakabatal so sapo a onta. Ago so inaloy niyan saya pn a pd sa pakabatal, ogaid na sii ko pd a manga ulama na matag sonat. A tig iyan a so kiyapaigoy sii ko miyatay na basta paigoon ka so miyatay ska na makapagabdas ka, na kiyabatalan ka, giya i tindg iyan a kitab sa giya adn a kirik sa kitab aya, kagiya adn a hadis san. Na manga ulama a pogosayn iran a giyoto na kna ba ipipikiran ron na ba miyabatal so abdas, lagid i Ibn Taymiyyah, pitharo iyan a kna ba miyabatal so abdas ka sonat rkaniyan a makapagabdas kaniyan. Ogaid na giya kirik sa kitab na initong iyan oto sa pakabatal. Go pd pn a inaloy niyan a pmakabatal na langon a pakatalo sa kapaigo. Langon a pakatalo sa kapaigo, bigan iyan man sa patakaran. Maana langon a pakatalo sa kapaigo na lominiyo so mapoti a rogo, miyakaprmbang so karoma i, apiya da miyakaliyo, odi na miyakaoma ko babay so bisita niyan, na miyabatal so abdas iyan, opama ba makapagabdas, miyabatal so abdas iyan, opama ka skaniyan na makapagabdas. Saya na inaloy niyan man so pamintowan sii ko manga sipat sii ko kasoti. Katii a pagaloyn iyan rka so kita kasoti sii ko ibarat o ator. Tig iyan a amay ka itonay nga so, amay ka itonay o manosiya so kadiyat iyan, pamana somiyong sa CR, na mamangit skaniyan, tabi, mamangit skaniyan sa tlo a ator, wa ago so pakalagid on imanto na aya paras iyan na tisiyo. Aya paras iyan imanto na tisiyo. Tisiyo, malagid o mamas, mawara, antaa ka mamas, mawara, mamas, ano ba? Mawasa ago mamara, mawasa ago mamara na kebton oto sa kapamangit. Ago giyoto. Wa nahwiha. Giyoto igira katawan ka so mana di ka tanto kepasangan. Kagiya adn a manga taw a di niyan katawan, na makaoma sa pragatan, na aya bo i pmasa niyan sa, ano oto ba, ig na kagiya pmopo sa, apiya oto da dn a khakowan sa ig na niyan bo di mbabanog na kagiya oto ko na mipomopo iyan, di aki. So kato kawai ko kokoman na kalowag, pakalowagan iyan sii ko kapagintaw nga. Di ka dn aki mbabanog sa ig ka, opama ka adn a tissue, giyoto i kalilitsi ko manga ngd a manga Kristiyan. So toilet na tatagoon iran sa tissue, na giyoto dn a tissue na aya pamangitan. Sa makatlo ngka on miibong na, okay, miyada on na kiyasotan oto. O di on khada, na taman sa mada on. Taman sa mada on. Mo ina, katatapangan iyan pagaloy o manga ulama, makatlo oto na pasibola miyada on. Wa taj'ihu idha, na kiyaostoan aya, khaostoan aya, amay ka giya bo i osar niyan. Maana niyan na di skaniyan mamopo sa ig, kiyaostoan aya. Adn a manga sahaba ridwanullah alayhi. Di akn bn khatoon sa ngaran iyan. A ramig miyatay skaniyan na da dn makapamopo sa ig. Sa ini, pagaloy o manga ulama sa aya sabap oto na pipikitokawan iyan sii ko manga taw. Ka ba sii ko nanoto na pmopo sa ig. Ogaid na sii ko oriyan o kiyapatay o Rasulullah na taman sa miyatay na da dn pamopo sa ig. Sa aya pagaloy o manga ulama sabap iyan na an pkhatokawi o manga taw a so kasoti na kna ba ka miyatay so Rasulullah na miyada so kasoti sa kapamangit. Di ka taman sa miyatay so Rasulullah, taman imanto na khapakay pamangit so taw. Ibarat iyan na tissue, tissue. Ba paniyo, paniyo. O di na otan, otan. Importante na miraot sa tlo na miyada on mambo so marsik. Taman sa kadakl iyan, ibarat o ba di on khada so marsik. Amay ka da. O di na apiya an na adn na san bo mitaman. Okay pn oto. Khapakay pn oto. Ogaid tig iyan na mapiya na mamopo skaniyan. Oriyan a giyangkoto a tissue ba adn sa aya osar niyan na ig, pamobaan a ig. Maana, makaosar sa tissue, ibarat o tissue na o bo man mosar sa ig. Kagiya di tharoon o manga ulama anqah, sa manga pd a manga kitab, anqah, anqah, maana niyan na mas pakasoti, mas pakasoti. A giyangkaya lagid iyan, soti ka daan sa inipamangit, oriyan iyan bo na onga bo tondoga a ig. Amay ka fa idha ghasala ma alayhi minan najasat, amay ka soti niyan oto, inonaba niyan a giyangkoto a katatagoon sii ko marsik, na piniyat iyan sii ko poso iyan, na kaplekat sii ko kadas, odi na lomikat, piniyat iyan na pagabdas skaniyan sa sambayang, na kataya so, ago so salakaw ron, ibarat o katawap, kaiso katawap na so manga ulama na sakat iran a mapagabdas so taw kabatiya sa Qur'an. Na igira plekatn ka so Qur'an, na sakat iran so manga pd a manga ulama, sakat iran so taw na mapagabdas so taw. Mino-mino sa kinasunat aki. Ba di so manga ulama Saudi na papapaliyogat iran. Kagiya so manga sahaba na pitharo iran a da kapd sa giyangkaya Qur'an. Dalil so katharo o manga sahaba giraw ta da a ba niyan kiyarompakan sii ko manga dalil a marayag sa Qur'an odi na sii ko sunnah. Ago so salakaw ron sa kataya, pangndao niyan rka so ropaan a kapagabdas. Tig iyan a tharoon ka, pniyat ka, plkat ka sa kadas, pniyatn na, pniyatn, na ba plapiyat. Na giyoto i tindg o manga ulama tano sa Saudi. Giyoto i tindg o manga ulama tano sa Saudi, pniyatn, pniyatn, pmikir na ba iplapiyat. Na mamo bismillah skaniyan, na oriyan iyan na yatamadmad, mamomog skaniyan, lamang a saya na da niyan on aloy ba pngonab sa lima. Na miyaaloy sa hadith so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khapakay a tig iyan a katawan oto, na da niyan aloy a pagonaban dn o taw so lima niyan a mbala. O da niyan miyaaloy sa sunnah, na amay ka komowa sa tangla, imanto tig tano a sakdo, kowaan ka so sakdo, na giya so hadith o Uthman bin Affan, a oriyan a pitharo iyan a kiyaaloy niyan on. Giya tig iyan a inipagabdas akn a lagid a so kiyailay ako ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giya kiyailay niyo rakn a kiyapagabdas akn a lagid a so kiyailay ako ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inodod iyan so, inodod iyan a lima niyan, inodod iyan a lima niyan sa ig a poon sii ko sakdo, ibarat o ba sakdo sa masa imanto. Na giyoto i inonab iyan sa lima niyan, inonab iyan sa lima niyan. Na miyakatlo oto. Miyakatlo. Oriyan iyan, na miyamomog skaniyan. Ati a miyamomog, sa miyakatlo makapamomog, miyangilak skaniyan sa ig, na para sa pagaloy o manga ulama a miyaaloy sa hadith na pagilk iyan a kawanan na isnga iyan a diwang. Pagilk niyan sa, kiyangirong a, pagilk niyan sa kawanan so matangl saya, ba na komowa sa ig na komino sa pamomogin, mapamomog, na otaan iyan oto, na ilk niyan so miyalamba sa ig a maito, ka na ba ini miyakalalaplamban ka on, ba ini mala a katago sa ngirong ka. Na ilk na ka oto, na isnga ka man sa diwang a lima. Giyoto i miyaaloy sa hadis. Adn a hadis pn a pd, khapakay pn oto. Ogaid na giya kalalayaman, giya i pd a miyaaloy a ini o pagoman o manga ulama sa giyangkoto a hadis Uthman bin Affan. Adn man a isa a hadis a kominowa sa ipamomogi iyan, sa dn oto, na kominowa man sa ipagilkn iyan, go isengaan iyan, para sa ngirong iyan, na khapakay pn oto. Ka adn a hadis roo pn, sii bo pgndodonan sii ko. Adn a manga ulama tig iyan na ibadah tanawwu. Maana simba di pakamidabidaan, di pakambarambarangan. Na giyangkoto a giraw na di mbaloy a robo so taw na di niyan katawan na miyapasad magabdas, odi na sambayang na miyapasad somiyong. Na khapakay oto ko masa ig na, mama masig na para sa ngirong, odi na aya pagaloy o manga ulama a pd a makalalabi na komowa ka sii na lamban ka on a giyoto i kalilid a miyatanto sii ko Nabi, na mamomog ka on sa maito a khabaramsn so sold a ngari o taw, na milk niyan man so miyalamba sa lima niyan o takawanan, na isenga iyan sa diwang, sa makatlo oto manggolawla. Oriyan iyan, na onaban iyan a paras iyan. Oriyan iyan, na onaban iyan a paras iyan. Sa aya ko onab sa paras na komowa sa ibarat ko sakdo, kagiya miyaaloy sa hadis, komowa sii ko sakdo. Maana oto na, sii ko paganay, pogodod. Na sa giyangkai a ikadowa, kowa skaniyan sa paras iyan, odi na paras iyan, pagilkn iyan, pmomogi iyan, pagilkn iyan. Odi na paras iyan ko paras iyan, na sombo niyan na lima niyan, giyoto i pinggolawla o Uthman bin Affan. Na giyoto i tago niyan sa mbala a lima niyan, para sapo iyan sa paras iyan sa makatlo oto. Giyangkai a poro a giyangkai a pkhatagoan sa bo, tataman a bok, o giyangkai a baka iyan, sii mambo sa giyangkai a titil, sa giyangkai a titil o tangila, sa bo sa bala, giyoto so kaoladan on ago so poroan iyan. Na oriyan iyan na onaban iyan a lima niyan taman, rags na ba taman, na rags o siko niyan sa makatlo na. Ilay niyo man so salakaw so kiyaonabi sii ko lima, di oto kasanaan, kagiya oto a kiyaonabi sii ko lima, banda, kapakay giyoto pn i da on kaaloy a giyangkai a kirk sa kitab si Imam As-Sa'di. A giyoto na matag oto sonat so paganay a kiyaonabi nga sii ko lima, na sonat oto. Na giyangkai a kapagonabi ngka sii ko mbala a lima, sii ko oriyan o kapangonab ka sa paras, na makakowa ka man sa ig, na pagododn ka sa mbala a lima ngka, pagonaban ka aya, pamaosog pakailay ron san, pagonaban ka aya, na taman saya, na pagonaban ka giyangkai a lima nga saya, taman sa giyangkaya siko, parags ka so siko, ka miyaaloy sa Qur'an a, tig o Allah sa Qur'an a, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq." Aidi lima taman sa siko na, giyangkoto a kabilo taman iyan maana niyan na rags kagiya miyaaloy mambo sa galbk o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inirags iyan a siko niyan. Taman sa so, na oto ba so Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na pkaoma niyan saya sa giyangkai a pamosowan iyan saya. Na toos sa, adn a manga ulama pkaoma niyan saya. Piyalpas iyan sa siko. So Abi Hurairah na piyalpas iyan sa siko. Adn a manga ulama hadis ko oto di kagiya oto na iniyoman on oto o Abi Hurairah. So galbk o sahabi na basta da niyan ba niyan masopak a dalil na dalil pn oto. Oriyan oto, na sapoon iyan a olo niyan sa giya i sonat, giya i sonat. Mapiya, maana niyan na basaan iyan a mbala a lima niyan, ko maroman a basaan iyan, igiraw niyan roo sa ipoon sii sa bnng tig iyan, o pangonaan iyan, taman sa talikodan iyan, na pakaptoon iyan man tig iyan ko kiyapoonan iyan, na khapakay pn oto. Sii man sii ko babay, matas i bok na pagiraw niyan roo, na miyapasad, na kna ba i maana oto na so bok iyan roo na piyakaliyog iyan roo, di ka migiraw niyan sa makaoma sa giyangkaya kaposan a likod iyan, lig iyan, giyangkaya tngo iyan, na pakaptoon iyan man, na ba taman roo sa baba na ba niyan man mbasaa, na ba giyoto. Ka sii bo sa giyangkaya poro iyan, na taman sa giyangkaya tngo, na pakaptoon iyan man, o barat o ba kabaya na so anin a giyangkaya miyaaloy sa hadis. Giyanan a hadis aya. Oriyan oto a kasapoan iyan on na irags iyan, oriyan iyan na sapoon iyan a tangila niyan. Sapo. Adn a manga hadis a tig iyan a migiraw niyan saya na komino man sa ig, adn a hadis roo, adn a giya ba na manga ulama Saudi na kokowan iran na giyangkoto a hadis a misasapo saya, na oriyan iyan na apiya na miyalambonan ta a kada sii ko lima niyan na isokir iyan sii ko tangila niyan sa isokir iyan tangila niyan na inggoris iyan on sii ko tangila niyan, oriyan iyan na giyangkaya a lima niyan na aya niyan ipagonab sii ko likod o tangila niyan. Sii ko likod o tangila niyan. Oriyan oto, makaisa oto, makaisa. Kna ba makatlo, makaisa-isa oto. Oriyan iyan na onaban iyan a ai niyan. Sa makatlo mambo kawanan diwang, pakawanan so kawanan na o bo so diwang. Na aya miyaaloy sa hadis na giya tingting na aya sii ipnokr sa hadis oto. Ipnokr sa giyangkaya manga pagltltan a giyangkaya manga kmr sii ko ai. Sa aya pagosarn on na diwang, igira pagonaban so ai na diwang, ipagonab on. Giyoto so inibtad a patakaran o manga ulama. Na amay ka ba niyan, ona ba tig iyan sa makaisaisa, antaa ka makadowa, so manga miyangaaloy a pgbdasan, na khapakay oto. Kagiya aya pagaloyn o manga ulama a paliyogat sii ko taw na makaisa ngka kaonabi so miyangaaloy a pagonaban ka. Sa miyaaloy sa Qur'an, tig o Allah, amay ka khabina pzambayang kano na abdasan iyo a paras na pkasold so ngari ago ngirong, so mala a lima, ago sapoon so olo, ago naban so waay. Domom so olo na pkasold on so tangila ko kiyanggalbka on o Rasulullah. Aya mambo paras a pkasold on so ngari ago so ngirong ko kiyanggalbka on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyoto bo na onggagaisa na khapakay. Ogaid na pakatlo ngka so liwan sii ko kasapoa sii ko olo ago sii ko tangila. Na giyoto i mapiya ka giyoto i kalilid a pinggalbk o Rasulullah. Oman o pakandodowaan ka, khapakay pn oto ka miyatanto sii ko Rasulullah, inonta so kasapoa sii ko olo. Na khapakay pn oto, kagiya ba btad o manga ulama a la tikrara fil mamsuhat. Da pkharipit sii ko manga siyapo. Na btad ino tapata, lagid o kasapo sa mosa, kasapo sa medyas, kasapo sa talampa o ba matas so talompa ka miyalpas sii ko boko. Na bangon ko kaya nga nipsambayang na khapakay oto. Sa ipokan na makaisaisa, kna ba pkharipita. Na ago so tig iyan so kaonabi sa giyangkaya pat a miyangapapnto na paliyogat aya inipaliyogat o Allah sii ko Qur'an. Oto inaloy niyan, pkhatosan iyan, inaloy niyan sii ko paganay a bangonan iyan na pphagilatan iyan so anda niyan kinowa giyangkaya manga pd a kokoman sii. Na katii inaloy niyan on aya miyaaloy oto sa Qur'an, ito inaloy rkano aya, "Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn." Taman sa kaposan iyan. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Oriyan iyan na pd siya tig iyan na giyoto a tartib, kaatoron. Kaatoron. Giyangkoto a ayat, aya bo miyaaloy sii ko Qur'an na pat-pat a pagabdasan. Ogaid na pkhakowa sa giyangkoto a ayat a ator niyan, na giyoto mambo kailangan a maator ka sa giyangkoto a kaatoron. Adn a pakaiza on, ibarat o da nga maator so, piyakaona nga so diwang ko lima, odi na diwang a ai. Na khapakay, khapakay, ogaid na da nga makakowa sa sunnah. Ago so kapakatonotondog, kapakakaraniya on, di makapamagawta sa khabakhamara so isa a inaabdas. Na di oto, pamana, so manga ulama na tig iran a, ana inibtad iran roo a patakaran, di, mana di nga totosan. Kailangan na, so isa a patakaran a inaloy iran na, di mamara so inabdas ka. Di mamara so inabdas ka. Adn a isa on na mas mababa kagiya matas oto ka, sa darpa tano iyan na mati mamara, kna ba sa lagid i manga rasa Saudi ba, tamaya manga dadarpa, maganap kamaran iyan. Na so man tig iyan so niyat, na sharat aya tig iyan. Kna ba aya paliyogat sii ko abdas, sii ko sambayang, sharat tig iyan so kapniyat sii ko langolangon o manga simba, kasoti, antaa ka sambayang na langon on aya tig iyan manga sharat. Manga pamageltan, tig iyan a pageltan, amay tig iyan ka adn a matatago sii ko ai o taw. Panit, odi na salakaw ron nga lagid o midyas, na sabnar a miyasolot iyan oto, tanodan a, katii so kailangan a sharat a kapkhapakay a kapkhasapoon, siyolot iyan a masosoti. Ibarat na so taw na miyakapagabdas na siyolot iyan so midyas iyan na ba pgalong, ana manga ulama papakay niyan so pgalong lagid i Sheikh Uthaymin. Siyolot iyan so abdas iyan, midyas iyan na makapagabdas skaniyan, na khapakay oto. Falahu, khapakay rkaniyan a sapoon iyan oto, sapo, sapo, badal ko kapagonabi niyan on, sii ko kapagonabi niyan, sii ko kasapo sa mosa, kasapo sa midyas, kasapo sa talompa, maporo lagid o manga boots, ibarat. Na khapakay dn on ko ana iyan sambayangn. Na sambi ka on oto. Giyoto so ayat, opama ka ba adn a pakaneg rkano adn a ayat tig iyan, oto na biyatiya akn baromana. "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum." Adn a manga ulama a miyariwaya, miyapanotol aya kabatiya on, "Wa arjulikum," na tig i Imam As-Sa'di. Aya kapkhapakay a kambatiya on na "Wa arjulikum," tig i Imam As-Sa'di ko tafsir iyan, ana tafsir iyan na. Na aya kapkhapakay on, "Wa arjulikum," na sii ko masa adn a masosolot ka mosa, na giyoto sapoon. Kna ba pagonaban. A miyakayon sii ko sapoon sa olo, na lamo ito mona sapoon mambo sii ko ai o basta na mata, "Wa arjulikum." Giyoto i so sabaad ko manga salakaw i tindg na siran psapoon iran, toron siran o Allah. Na sktano di ka, basta na da bon maalo so da midyas, odi na talompa na kna ba psapoa ka pagonaban. O katagoan sa midyas, odi na so manga pd siyan a pkhatago sii ko, miyalpas sii ko boko, na pagsepoon iyan sa aya katii niyan a katatagoan iyan on na so makainged na mababa sa alongan, mababa sa alongan, kapipita ago kagagabi, kagawinan on. Sii man sii ko di mlayalayag na makatlo gawii ko ped on so kagagawinan on. Sii bo aya sii ko kada sa maito. Ibarat iyan na so pakatalo sa abdas. O pakatalo sa kapigo, na khakowa niyan on na makapigo den sekaniyan. Sa aya pakay sa pagembowat on. Na amay ka kowan, ano to ba? Giyangkoto a, ano to ba? Antonaa i kapegpoon a giyangkoto a oras kasepoan iyan on. Na aden a manga ulama, mberang-berang, miyakowan on so manga ulama sa, o, aya nga kowa so ramigen a akal tano sii, o, kiyabatiya sii ko manga kokoman. Na anda i kabatal rka, anda i kasapoan ka on na roo peg-start. Aden a manga ulama a sii, anda i kabatal rka na roo peg-start. Aden a manga ulama a roo pegpoon so giyangkoto a tig iyan a mababa sa alongan ago mababa sa gawii. Antaa ka sii ko kiyasolotan ka on. Na aden a manga ulama a roo tano so ramigen a tindeg a sii ko kasapoan ka on. Ibarat na kiyabatalan ka, oriyan o kiyasolotan ka on, na kiyabatalan ka ko alas 12, na memang ko makaoma so alas 12 na giyoto man. Inonta na, aden a manga ulama a pteks iran on lagid i Imam, lagid i Sheikh Ash-Shuwai'ir, tataks niyan na so wakto, ko mababa sa alongan. Ba na kalima nga on, na giyoto sa alongan oto. Kalima nga wakto na sa alongan oto, na giyoto bo i kiyasotoan. Allahu a'lam, giya na manga tindeg o manga ulama, dipindi sii ko kapsebota sii ko dalil. Amay tig iyan ka aden a matatago so sabaad o manga anggota o taw ko dapat a sotiin ka lagid o katatagoan sa jips ko ba sa bago, ibarat iyan na matatago ron a potaw sa giyangkai a lima niyan nga miyapotol ibarat, pakawatan tano o Allah roo. O di na kiyatagoan sa bandage ka giya kiyapaliyan, o di na aden a alosod on a bolong, aya tatagoan ko kabdas. Sa kailangan oto a katagoan, na miyapakay rekaniyan na sapoon iyan oto. Malagid o matatago sekaniyan so kada sa akbar antaa kada sa maito, maana pakatalo sa kapigo, antaa ka kapagabdas bo na di on kowaan ka sapoon bo den taman sa mada giyangkoto, taman sa mapiya, ago da tig iyan a mapapento, ano to ba? Oras iyan. Pamageltan, ka kabaya ka na mapasad on aya. Amay tig iyan ka so taw na matatago sii ko kada sa mala ka, ibarat tig iyan, kata pagalon iyan, ibarat, lagid pn makatalo sa kapigo. Lagid o katatago sii ko janaba ago so lagid iyan. So janaba na giyoto so, ano to ba, miyakaliyo mapoti, odi na miyaperbeng so karomay. Na kiyabayaan iyan a psoti skaniyan, na kataya so paras a kapigo iyan. Aya maana niyan, pnggolaola niyan na ba niyan a piyamalongan iyan so kiyatago on sa marsik, na pniyat niyan a plkat skaniyan sa kada sa mala, na bismillah skaniyan, na pagabdas sa komplito a kapagabdas sa lagid a giyangkoto a miyaaloy tano, na pakatog, o na ba niyan a olo niyan sa ig sa makatlo, gira so di milomikat sa kada sa haid na pakadalmn iyan, malo niyan pakandktan so lima niyan on, na o na ba niyan so lawas iyan, adn a manga ulama tig iyan a kawanan o bo so diwang, na mapasad oto na o na ba niyan so ai niyan sii ko salakaw a darpa, giya tig iyan i miyatanto a pinggalbk o Rasulullah, ago giya tig iyan i makalalabi a kapigo, go inaloy niyan sii pn a aya tig iyan a kiyaostoan a kapigo, giyoto i mas mapiya a kapigo, giyoto i inaloy ron, na ino karipintan bo sii ko patalingoma, kagiya miyaarani a giyangkaya oras, aya kiyaostoan a kapigo na giyangkoto a basaan iyan a langon a lawas iyan a pwede miyakapagabdas, da a ibagak iyan on a ba di mabasa, taman sii ko manga bok a manga kakapal, o ba di, ba na manga kakapal, lagid o matasibok, sii ko manga darpa a misosolak, na basaan iyan na kiyaostoan oto, kna ba kailangan o ba magabdas, ba na tominiposaran o kiyaostoan oto. Balasan kano o Allah sii ko kiyapamamakin'g iyo. Insha Allah, na sopatan tano ba sii ko patalingoma a Jumaat o manga pararota tano pn, o miyog so Allah. Pangnin ta ko Allah mapipiya tano ba tano dn pnalamati so tatandingan sa giyangkaya radio, giyangkaya 95.5 Cool FM. Sa giyangkoto a general manager a si Harisa, go giyangkaya chief technician, si Ranol, ago giyangkaya manga technician iyan manga pd, lagid i Larry, ago si RJ, balasan siran o Allah sii ko manga galbk iran a manga pipiya sii sa giyangkaya doniya. Balasan kano mambo o Allah sii ko kiyapamamakin'g iyo sa giyangkaya miyakaisa ka oras. Pangnin ta ko Allah, pd niyan o Allah sii ko manga galbk tano a manga pipiya. Pangnin tano sii ko Allah, ka miyaaloy sa hadis, sii sa giyangkaya Jumaat, da dn a tatarimaan on a oras, da dn a miyaaloy a hadis, makorikoto a sii ko bata di labot sii ko kolimposan o Jumaat, maana lagid i oras taman da di pagbangan sa, ay, ano to ba, asar, balasan kano o Allah ko kiyapamangini, ba ko skano salama, pangnin ta mapipiya tano langon sa makasampay tano man paroman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.